Que la paz del Señor esté con cada uno de ustedes. Antes de sumergirnos en este relato que, con la ayuda de Dios, tocará su alma, les invito a realizar un acto de fe pequeño pero poderoso. Al compartir esta historia, al dejar un me gusta, no solo nos ayudan a continuar esta misión, sino que se convierten en un canal de la gracia de Dios, llevando este mensaje de esperanza a alguien que quizás hoy lo necesita más que nunca. Que el Señor bendiga sus manos y su corazón por este gesto de amor. Ahora, abramos el alma y escuchemos. Dicen que la fe es un jardín fácil de cuidar cuando todo florece, pero ¿qué sucede cuando el alma se convierte en un desierto y el cielo guarda un silencio que duele? En la quietud de una tierra olvidada por la lluvia, un ciervo cansado y una tortuga obstinada estaban a punto de descubrirlo. Esta es la historia de cómo la fe más grande, la fe que mueve montañas, nace precisamente en el momento en que ya no queda ni una sola gota de esperanza. El amanecer se negó a cantar. El viento, como un suspiro agotado, se arrastró entre las ramas esqueléticas de los árboles. El lecho del río, que en otros tiempos era una sinfonía de vida, ahora era una cicatriz de silencio en el rostro de la tierra. El ciervo acercó su hocico al suelo agrietado y el sabor del polvo se pegó a su lengua como un presagio amargo. Donde antes danzaban las hojas verdes, ahora solo quedaban las astillas de un recuerdo. El bosque entero parecía un templo abandonado por su Dios. El ciervo avanzaba con la lentitud de una pena antigua. Se detuvo bajo el esqueleto de lo que había sido un majestuoso roble, el mismo lugar donde las aves solían tejer mapas en el aire con sus cantos. Ahora, el silencio era tan denso, tan sólido, que parecía un muro infranqueable. Dios mío, pensó sin voz, en un susurro dirigido al vacío, ¿a dónde te fuiste cuando el río dejó de cantar? ¿A dónde te marchaste tú? Una brisa tibia, como el aliento de la nada, le respondió. Cerró los ojos, escuchando el ritmo pesado y lento de su propia respiración. Era como si su pecho intentara empujar una puerta que se negaba a abrirse. Se arrodilló sobre la grieta más profunda del suelo, dejando que el peso de su cuerpo expresara la oración que su boca seca no podía formular. Por un instante, creyó oír el eco de una alegría perdida, un chapoteo lejano, una risa de agua. Pero era solo la memoria, jugando cruelmente a devolverle lo que la sequía le había arrebatado. Abrió los ojos. Solo había polvo. La sed física no era lo peor. Lo peor era la ausencia. Una ausencia que olía a metal caliente, a promesas evaporadas bajo un sol sin piedad. El ciervo hundió el hocico en la breve sombra de una piedra, pero la sombra no fue suficiente para darle consuelo. El sol, allá en lo alto, contaba su paciencia con agujas de fuego. ¿De qué sirve la fe cuando todo a tu alrededor se muere?, se preguntó, y al instante se avergonzó de su propio pensamiento, como quien deja caer una fruta preciosa antes de que madure. Quiso pedir perdón, pero no encontró palabras que no estuvieran huecas y resecas por dentro. Miró hacia el horizonte, una línea de vidrio que temblaba con el calor. Podría ser un espejismo de agua, podría ser simplemente más nada. Su corazón dio un tirón, un impulso ancestral de correr, de creer a la primera señal. Pero se contuvo. Aprender a esperar, comprendió, también es una forma de caminar con Dios. Se puso en pie, sintiendo el ardor en su piel por el roce de la arena y la sed. Dio 3 pasos, y la tierra crujió bajo sus pezuñas como pan viejo. Ese mínimo sonido lo sostuvo. Aún quedaban cosas que respondían a su presencia. Le habló al aire, como quien confía una carta a un río que ya no existe. Si me escuchas, susurró, no te pido la lluvia. Solo te pido una señal. Algo pequeño, una migaja de luz para continuar el camino. El viento cambió sutilmente, rozando su lomo con una caricia pobre, pero honesta. No era la respuesta que esperaba,
y sin embargo, lo fue. Hay caricias que no salvan, pero recuerdan que no está solo. Y el ciervo siguió caminando. Las sombras de los árboles muertos se estiraban como dedos acusadores que ya nada podían sostener. Bajo uno de ellos, encontró una hoja endurecida, enroscada sobre sí misma, como si hubiera aprendido a rezar justo antes de morir. La levantó con ternura y la dejó caer, dándole un entierro digno en medio de la desolación. Alzó la vista. Unas nubes lejanas parecían los lomos de grandes animales celestiales en reposo. No sabía si venían o se iban. Tal vez la fe es esto, pensó, y este pensamiento no le trajo vergüenza, caminar sin saber de dónde vendrá la gracia, pero confiando en que llegará. La tarde se inclinó, y los colores del cielo perdieron su prisa. Una veta de rosa pálido apareció en el lienzo del firmamento. El ciervo bebió esa belleza con los ojos, y le dio fuerzas para un tramo más. Encontró una piedra lisa, templada por el sol, y apoyó su cuello en ella por un instante. Escuchó la tierra. A veces, cuando el mundo calla, el polvo murmura secretos que el corazón entiende aunque la mente no pueda. No entendió nada, pero aquel murmullo calmó su miedo, lo llevó a un lugar donde el dolor ya no era tan agudo. Se levantó de nuevo. Muy cerca, en la arena, vio una señal mínima, un trazo fino, casi invisible, como la escritura torpe de alguien que avanza arrastrando su vida sobre la tierra. No supo qué era. Pero supo que era vida. Seguiré esa línea, se dijo en su interior. No porque prometa agua, sino porque promete compañía. Y en los desiertos del alma, la compañía es otra forma del pan de vida. El cielo encendió su primera estrella. El ciervo respiró hondo, como quien acepta un pacto sagrado. Ajustó su paso al ritmo de su propio latido y, sin mirar atrás, comenzó a caminar hacia ese hilo tenue en la arena, pidiéndole al silencio que, si no iba a hablarle, al menos lo acompañara en su viaje. El rastro se deslizaba como una serpiente incierta entre dunas bajas. El viento a veces lo borraba, pero con la misma paciencia, el misterioso viajero volvía a escribirlo. El ciervo lo seguía con una cautela reverente, midiendo cada paso. De vez en cuando, levantaba la cabeza buscando un horizonte, pero solo encontraba más silencio, un silencio que ya no era vacío, sino expectante. La línea terminaba junto a una roca partida por el tiempo. Allí, entre las grietas, algo se movía. Una cúpula gris, casi del color de la tierra, avanzaba con una lentitud que parecía medir la eternidad. Era una tortuga, tan vieja que parecía un pedazo del mismo suelo que un día decidió no quedarse quieto. El ciervo la observó durante un largo rato antes de atreverse a hablar. No sabía si aquel ser antiguo lo oiría, o si simplemente existía en su propio universo de paciencia. Cuando finalmente dijo hola, la palabra sonó extraña, demasiado humana para tanto polvo. La tortuga levantó apenas la cabeza. Sus ojos, húmedos y profundos como dos pozos de sabiduría, lo miraron sin sorpresa. No hay muchos que hablen en este silencio, murmuró. Su voz era lenta, como si cada sílaba necesitara respirar antes de nacer. ¿Qué haces aquí?, preguntó el ciervo. La tortuga señaló la arena con un leve movimiento de su cabeza. Busco agua. A veces, la tierra recuerda dónde la escondió. Y dicho esto, volvió a moverse, raspando la superficie con una paciencia que dolía mirar. El ciervo quiso reír, pero de su garganta solo salió un suspiro de incredulidad. No hay agua. He recorrido todo. No hay nada. Entonces, mira un poco más profundo, respondió la tortuga sin detenerse. Los ojos cansados solo ven cansancio. El ciervo dudó.
Había caminado leguas de desesperanza, y ahora, esta diminuta criatura cavaba sin prisa, sin una esperanza visible. Había en ella una obstinación que desafiaba toda lógica, y por eso mismo, lo conmovía profundamente. ¿No temes rendirte?, preguntó el ciervo. Rendirse también cansa, dijo la tortuga. Prefiero el cansancio de avanzar despacio que el cansancio de detenerme para morir mirando al cielo. El ciervo guardó silencio. En medio de esa quietud, una pequeña hormiga cruzó su sombra. La miró avanzar, tan pequeña, tan obstinada como la tortuga, y pensó, así también camina la esperanza. Se echó a su lado, sin hablar más. Solo escuchó el roce rítmico del caparazón de la tortuga contra la tierra, un sonido que era una plegaria sin palabras. Cada movimiento parecía decir lo mismo, todavía hay algo debajo. Siempre hay algo debajo. Pasó la tarde. El sol cayó redondo detrás de una duna y el aire se volvió más amable. La tortuga dejó de cavar y miró el cielo. Mañana seguiré. El agua no aparece en un solo día. El ciervo miró la pequeña grieta que habían abierto. Era poco, casi nada, pero por primera vez le pareció una promesa. ¿Puedo quedarme?, preguntó. La tortuga lo miró con sus ojos sabios. ¿Puedes quedarte si no esperas milagros rápidos? Esa noche, compartieron el silencio bajo un manto de estrellas. Y el ciervo, por primera vez en mucho tiempo, no soñó con el río que había perdido, sino con la pequeña zanja que estaba ayudando a cavar. A lo lejos, una brisa levantó un pequeño torbellino de arena, que pareció una risa breve y secreta del desierto. Y el ciervo pensó que tal vez la fe no era otra cosa que eso, seguir cavando justo en el lugar donde todos los demás ya habían dejado de creer. El amanecer los encontró envueltos en una neblina ligera, como si el desierto les concediera un respiro misericordioso. El ciervo se incorporó y vio a la tortuga, que ya estaba despierta, raspando el suelo con la misma cadencia inmutable. El sonido era tan tenue que parecía el latido secreto del mundo. ¿Nunca descansas?, preguntó el ciervo. Descanso mientras avanzo, respondió ella. La tierra también descansa cuando la acaricias con trabajo. El ciervo observó el agujero. Apenas un puñado de arena removida. No hay nada allí, dijo, más por protegerla a ella de la desilusión que por su propia convicción. La tortuga levantó su rostro polvoriento. Y, sin embargo, sigo. El agua no se rinde solo porque tú no la veas. El ciervo miró el horizonte herido por el sol naciente. ¿Y si no hay agua en absoluto? Entonces el esfuerzo habrá sido mi oración, respondió la tortuga. Y las oraciones nunca se pierden. El silencio regresó, pero ya no era un silencio pesado. Movido por un impulso que no comprendía, el ciervo comenzó a empujar la tierra con sus pezuñas. Al principio con torpeza, luego encontrando un ritmo. La tortuga lo miró, y no había sorpresa en sus ojos, sino aceptación. Te cansarás pronto, le advirtió con suavidad. Ya estaba cansado antes de empezar, dijo el ciervo, y por primera vez en mucho tiempo, una sonrisa sincera se dibujó en su rostro. El día pasó entre el polvo y el sudor de dos voluntades unidas. No encontraron humedad, ni sombra, ni consuelo. Pero el movimiento constante les dio un propósito. El aire ardía, pero algo en su interior se había vuelto más ligero. Al caer la tarde, el ciervo se detuvo. He pasado tanto tiempo buscando respuestas allá arriba, en el cielo, dijo con asombro, y quizás siempre estuvieron aquí. Bajo mis propias patas. La tortuga asintió lentamente. Dios también se esconde en lo pequeño. A veces, la prueba consiste en ver si estás dispuesto a agacharte para encontrarlo.
Esa noche, compartieron el último fruto seco que el ciervo guardaba de los días del bosque. Lo partieron en dos sin necesidad de palabras. El cielo era un lienzo oscuro perforado por millones de estrellas. ¿Qué piensas cuando miras eso?, preguntó el ciervo. Pienso que todo lo que brilla, dijo la tortuga con una sonrisa lenta, alguna vez estuvo enterrado en la oscuridad. El ciervo miró la arena removida, a la tortuga, a las estrellas. Todo parecía igual, pero algo fundamental dentro de él había cambiado para siempre. Aún no había agua, pero había movimiento. Y a veces, el movimiento es el primer paso de un milagro. Al tercer amanecer, el viento cambió. Traía consigo una promesa. Una línea gris se extendía por el horizonte. El ciervo y la tortuga siguieron cavando. La tierra estaba dura, pero no tanto como al principio. Cada puñado que apartaban revelaba un tono más oscuro, más vivo. De pronto, la tortuga se detuvo, olfateó el aire y dijo, cuando la tierra empieza a oler diferente, es que está recordando su propósito. Las patas del ciervo sangraban, pero ya no le importaba. Había aprendido que el cuerpo puede doler mientras el alma sigue caminando. Miró a su compañera, tan frágil y pequeña, y sin embargo, más firme que cualquier roble que hubiera conocido. ¿No tienes miedo de morir sin ver el agua?, preguntó, ahora con genuina curiosidad. La tortuga inclinó la cabeza. Morir cavando no es morir. Es llegar cansado al umbral del milagro. El ciervo calló. Y en ese silencio, sintió algo que no era una voz, pero se le parecía. Un susurro en lo profundo de su ser que decía, no te detengas. Y tú, que escuchas esta historia, también sientes que has cavado mucho tiempo sin ver resultado. Si estás atravesando tu propio desierto, si tus manos y tu alma duelen, te invito a decir en tu corazón, sigo cavando. Porque tal vez, justo debajo de tu cansancio, el milagro ya te está esperando. El día se estiró en horas idénticas. El viento trajo una melodía extraña, un zumbido lejano. ¿Lo oyes?, dijo el ciervo. Sí, respondió la tortuga. A veces, la esperanza suena antes de llegar. El atardecer los envolvió como un abrazo. El ciervo alzó la vista y sus ojos se llenaron de lágrimas. No de tristeza, sino porque la belleza seguía allí, insistiendo, a pesar de todo. Cuando todo parece perdido y aún puedes admirar la belleza de un atardecer, dijo la tortuga, ya has vencido la mitad del desierto. Esa noche, el ciervo soñó con agua. No un río, sino una sola gota, perfecta, cayendo sobre su frente. Se despertó sobresaltado. La tortuga dormía cerca, su caparazón brillando bajo la luna. Por primera vez, rezó sin pedir nada. Simplemente rezó para entender. Y en esa oración muda, algo en la tierra pareció respirar con él. La madrugada llegó con un silencio distinto, como si el desierto contuviera la respiración. El ciervo abrió los ojos y sintió la arena húmeda bajo su cuerpo. Se incorporó lentamente, incrédulo. Frotó el suelo con su pezuña. Sí, era humedad. Leve, pero real. Miró a la tortuga que aún dormía, y pensó que tal vez Dios también despierta en los gestos pequeños y perseverantes. Cuando la tortuga abrió los ojos, él solo señaló el suelo. Ella no sonrió, solo asintió, como quien saluda a algo que ya esperaba. Te lo dije, murmuró. La tierra recuerda. El ciervo cerró los ojos, sintiendo una mezcla de alivio y vergüenza. Había dudado tanto, había gritado tanto en su silencio, y el cielo le había respondido sin ruido, con una gota de esperanza escondida bajo la arena. Pasaron la mañana cavando con un nuevo cuidado, con una fe más tranquila.
Y entonces, el ciervo comenzó a oír un rumor leve, como si la tierra respirara bajo sus patas. ¿Lo oyes?, preguntó con la voz entrecortada. La tortuga apoyó una pata en el suelo, como escuchando un secreto. Es el corazón del agua. Nunca deja de latir, solo que a veces, late muy profundo. El ciervo sonrió. La esperanza, pensó, tiene el mismo sonido que un suspiro de alivio. El cielo se nubló. Nubes espesas cubrieron el sol y el aire olía a lluvia vieja, a memoria de vida. ¿Crees que lloverá?, preguntó el ciervo, levantando el rostro. Cuando la fe toca el suelo, el cielo siempre contesta, respondió la tortuga. Y entonces, cayó la primera gota. Una sola. Lenta, pesada, perfecta. Golpeó el lomo del ciervo y se deslizó por su piel. Él se quedó inmóvil, mirando hacia arriba, como quien acaba de escuchar su propio nombre pronunciado por Dios después de mucho tiempo. La tortuga soltó una risa ronca y seca. Ya empieza. Y el cielo se abrió despacio, sin estruendo, dejando caer una lluvia delgada, casi tímida. El desierto bebió, las grietas suspiraron, y el polvo de la desesperanza se disolvió. Llovió poco, apenas unos minutos. Pero cuando el silencio volvió, el mundo era otro. La tierra humeaba, tibia, viva. Entre las patas del ciervo, una pequeña raíz verde asomaba, un milagro diminuto y testarudo. Esto es lo que hace la fe cuando se niega a rendirse, dijo la tortuga acercándose al brote. El ciervo bajó la mirada, con los ojos llenos de gratitud. Entonces, no cavábamos buscando agua. Cavábamos buscando creer. Creer y seguir, asintió la tortuga. Son la misma cosa. El resto, lo hace Dios. El sol volvió a salir, filtrándose entre las nubes con un brillo nuevo, el color del perdón. Y en medio de esa luz, el ciervo se sintió tan liviano como si el peso de la sed se hubiera convertido en alas. La tortuga se movió hasta quedar frente a él. Ya no necesitas cavar. Ahora solo necesitas cuidar lo que ha nacido. ¿Y tú?, preguntó el ciervo. Yo seguiré caminando, dijo ella. Hay muchos desiertos esperando una mano que crea. El ciervo la vio alejarse, dejando huellas pequeñas que el viento ya no se atrevía a borrar. Miró el brote verde naciendo entre las grietas, y por fin comprendió. La fe no es la lluvia que cae del cielo. La fe es la insistencia de seguir buscando el agua, incluso cuando el cielo calla. Los días siguientes, el desierto se transformó en un jardín. Donde había polvo, ahora brotaba vida. El agua del pozo que cavaron corría como una vena de plata, y cada pequeña charca reflejaba un pedazo del cielo. El ciervo aprendió que la esperanza no siempre se mueve hacia adelante, a veces, te espera paciente en el mismo sitio donde estuviste a punto de rendirte. Una tarde, mientras el sol doraba el nuevo paisaje, el ciervo entendió el verdadero milagro. No fue encontrar agua. Fue haber aprendido a creer de nuevo, fue entender que el alma también florece cuando deja de luchar contra su propia sequía y, en cambio, empieza a cavar. Todos tenemos un desierto. Un lugar en el alma donde la fe se agrieta y las oraciones parecen perderse en el viento. Pero el cielo nunca olvida. A veces, solo calla para ver si sigues creyendo cuando nada responde. La fe no es el milagro que esperas. La fe es el siguiente paso que das en la arena seca, la siguiente palada de tierra que mueves aunque tus manos sangren. A veces Dios no responde con truenos, sino con una tortuga lenta y sabia que te susurra al corazón, sigue, aunque no veas el final. Porque cada lágrima de esfuerzo que cae en la arena de tu desierto, es una semilla. Y algún día, justo donde lloraste, algo hermoso florecerá.
Si esta historia ha tocado tu corazón, si te ha recordado que no estás solo en tu lucha, compártela. Únete a esta comunidad de fe suscribiéndote a nuestro canal, para que juntos sigamos regando las semillas de la esperanza en el mundo. Y nunca lo olvides, el milagro que tanto esperas, también te está esperando a ti. Solo sigue cavando. Que Dios te bendiga y te dé la fuerza para dar el siguiente paso. Amén.